Fy enw yw Dai Morgan, rheolwr cyffredinol Gwesty'r Harbourmaster Hotel yn Abereiron. Dwi wedi bod yn rheolwr yma ers tua 12 mlynedd a mae'r busnes wedi mewn myndolaeth gyda'r perchnogion newydd ers tua 17 blynyddoedd erbyn hyn. Ni wedi bod ar y cynllun Prentisiaethau ers bron, ers y dechrau. I ni'n trial rhoi cyfleoedd i bobl ifanc yn yr ardal. Mae pawb sy'n gweithio o fewn Gwesty'r Harbwr yn gallu siarad Cymraeg os ydyn nhw'n cyfarfod ar cyhoedd. Yr fantes yw wedyn pan ni'n gwneud yr Prentisiaethau yma, maen nhw'n cael gwneud yn y Gymraeg neu'n ddwyieithog. A mae fe'n magu hyder yn da i wein bod gyda ni staff da yn gweini bobl. O ran y cwmni, dwi'n meddwl bod yn byth gwych bod ni wedi cael yn enwebu. A sy'n ni'n mynd mlaen i ennill y peth, dwi'n meddwl bydde y cwmni, yr pechnogion a'r staff i gyd wrth i bod e.